Come va? Tanta? 500 Quindi ci segniamo i soldi? Sì.
Nie brało się do tego.
Yeah.
Yes, it's a song.
Yes, you. I
Scusate. Devo fare mai questa cosa. Thank you.
Vou ser a próxima. Vocês escutam? É uma coisa. A gente já passa. Eu queria um pouco mais. É, eu vou para o espaço.
Thank you.
O
Do
Costantini SRL, noleggio e vendita di gruppi elettrogeni insonorizzati e torri faro, noleggio di piattaforme aeree, gru fino a 30 metri di altezza, compressori ad aria. Costantini, professionalità, competenza, puntualità. Assecli, Lecce.